Na mi pfuxela maxaka hinkwako la mi ni vonaka mi ri kona maxaka ya mina. Ni karhi ni ku na khensa hinkwenu n'wina mi nga subscribe na n'wina mi vonaka mi nga subscribe-angiki na mi khensa loko nkarhi wu ta fika mi ta subscribe mara na khensa loko mi karhi mi vona tivhidiyo leti ni karhi ni ku hina laha kasi hayi ha pfukile ku javula na ku tsaka i nchumu wun'we a ku na to tala maxaka ya mina. Hi nkarhi lowu nga heteki mbilu a hi yeneni hi ya reviewa singili ya DJ General K featuring Dr. Joe Shirimani, Flora N'Wachauke, Danyoka na Brayston Shirimani leyi thyiweke xidonsana leswi vulaka xiwitsi or stock sweets or candy or lollipop mara yi thyiwe xidonsana ngoma leyi. Xo sungula first of almost mina ni nga ku ngoma leyi kahle kahle na loko a vo loyi thya ku i ya Dr. Joe Shirimani featuring Flora N'Wachauke. Lavan'wani kahle kahle no twa nga vo peta mandla melekeni mani a ni voni swi boha ngopfu ku a va ku hi ya voho then featuring Joe Shirimani mara hi ta ku yini hi le ka team Shirimani mara a va fanele va te ya Dr. Joe Shirimani featuring Flora N'Wachauke hi ku dominate ngopfu vona hi vona va twalaka ka ngoma leyi. Okay, a hi sukeni ka vito hi nghena hi dzika. Leyi ngoma handle ka ku ya hi ya tumbela hi ritiwo i nhlamba ya vatswatsi ngoma leyi loko i yingisela kahle i nhlamba ya vatswatsi ngoma hinkwayo xidonsana mata ku ngoma leyi yi ntsundzuxa ngopfu ngoma ya 50 Cent leyi nga thyiwa Candy Shop. Loko i ya yingisela marito ya ngoma leya ya 50 Cent leswi va vulavulaka hi Candy Shop va vulavula hi xitokisiwitsi na vona mara loko se i ya kha i yingisela swilo leswi swi va swi vulavuriwa laha ka ngoma leya 50 Cent va vula swo fana leswi yi hafu then no nyuma no swi vula yima ni nga swi vulavuli mara loko ngoma leya 50 Cent i ri ni ta ku teka ni ku yisa ka xopo ya swidonsana. Okay, swi fine loko se a ya kha a dzika i ya a vulavula hi language yin'wana ya timhaka tin'wana ta ku dzika ngopfu ta ku fambelana na hala timhaka ta masangu hi ku komisa mara loko yi sungule kahle hi swidonsani. Okay, a hi humeni ka 50 Cent velele America luya na yin'wana ya Lil Kim ya How Many Leagues na yo loko yi yingisela ya yelana nyana na ngoma leya swidonsani. Okay, a hi humeni ka yena. Lil Wayne ye i ri yini ka ngoma ya Lollipop na yo yi vulavula hi xidonsana mara loko i yingisela ngopfu yi vulavula ngopfu hi timhaka ta masangu. Okay, hi ku ve le kule a hi humeni ka voho. Swi ntsundzuxa Anita Makwakwa la Mosambiki la ka ngoma yakwe ya xidonsana na ye i lava xidonsana ka nuna wakwe. Leswi vulaka yini na? Swi hi kombisa kahle ku ngoma leyi kahle kahle xidonsana va vulavula ngopfu hi timhaka ta masangu. So okay, a hi ngheneni hi dzika se hi langusana na ngoma ya i Joe Shirimani na team ku va vulavula ngopfu yini kahle kahle. Leyi ngoma ta vuya i nhlamba ya vatswatsi. Twana ngoma leyi loko yi sungula ka intro yi ri tshunela ni ta ku tshungula loko yi sungula le henhla yi ta ku tshungula mi nga rivali ku yi vulavula hi xiwitsi ka xidonsana. Loko yi karhi yi endla loyi wa mhaku wa koho loyi i Flora N'Wachauke wa hlavelela i ri ni lava xidonsana ni lava ku xi munyungela. Ririmi ra mina ra bava twana ni lava xidonsana ni lava ku xi munyungela i lava ku munyungela xidonsana mara mhani loyi kahle kahle Flora N'Wachauke i lava ku munyungela xidonsana vakiti. Okay, ya responda Dr. Joe Shirimani loko yi responda yi ri tshunela ka mina twana xidonsana lexi a xi lavi i ri kule. Dr. Joe Shirimani yi ri tshunela. Loko u tshunerile a wo tshunela ntsena i fane i munyungela loko tshunerile i ta twa ku nandzika. Yi tlhela yi ku yini tshunela i munyungela i ta twa ku nyanganya. Xidonsa lexi. Leyi i nhlamba ya vatswatsi, dyambu ri lo hosi. A hi tweni loko ya mahlweni. Futhi yi va ni komba vanhu ku xindzin'wana va vula yini. Let's say va vona no vona xindzin'wana lexi va ngo xi ta tshwa xindzin'wana ka ngoma leyi. Okay, yi kombisise swi i swi imaginisa sweswi ya mahlweni. Obviously loko i munyungela xidonsani i ta twa ku nyanganya, i ta twa ku nandzika, na la ngomeni va swi vurile. Mara mihlolo ya ka Jesu hi leyi, ya ka James, hayi Jesu, okay. Mihlolo ya ka James hi leyi. Twanani mhani loyi loko a hlamula laniwa, i ri dokodela wa ni vavisa, dokodela wa ni pfatlanya. Njhani xi pfatlanya njhani xi donsani kumbe xi munyungeriwa i twa ku nandzika, swi jike kwini? Leyi i nhlamba ya vatswatsi, dyambu ri lo hosi. Okay, twanani swin'wana. Ngoma leyi loko yi fika ka 3 minutes 22 seconds, twanani dokodela yi ri yini. Yi ri thoma xidonsane, yi tlhela yi phinda kambe ka 3 minutes 31 seconds. Thoma xidonsane, xi tlhomiwa njhani xidonsane? Ku a va tshembise vo to munyungela ntsena. Mhani Flora N'waChauke, twanani se va ku wa ni vavisa, wa ni pfatlanya, dokodela wa ni vavisa, dokodela wa ni pfatlanya. Xa tshwa xindzin'wana, ma xi vona xindzin'wana kwala, mara va yi imagine ngoma leyi kunene mara. Okay, ngoma leyi i nhlamba ya vatswatsi. Ni ta helela kwala, xa mina i xidonsani. Commentani kwala hansi magaza ya karhi mi ni hlamusela ku n'wina mi yi twisa ku yini ngoma leyi. Ni byeleni mavonelo ya n'wina kwala hansi lomu karhi mi subscribe. Danke xilungu, xa mina i xidonsani.